BJP klembangphu atum monit atum aphan kether kehap ington nangji pu pen APHLC atum Diphu along kachesongpon. Karbi Anglong along ta HS asatlang pini pen kecheng. Meghalaya asor Karbi Anglong arlo an vote nangkerek amei ington nangji aphan Dhansiri APHLC ameiphu Mohon Sing Tokbi pen pachinipon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Karbi Anglong BJP klembangphu atum pen APHLC klembangphu atum aphan kether kehap lapen areng ahu kepaso ington nangji pu pen APHLC atum Diphu arongsopi KAAC adontri along kachesongpon. Karbi Anglong BJP gundagiri kangtonji aphan APHLC atum pen Assam Governor aphan pinpur alo panongsi Karbi Anglong Magistrate arideng pinpur alo kapajirpon. Long live! APHLC, long live! Long live, long live! APHLC, long live! Long live, long live! Democracy! Kedamtang 2020 aningkan Chiti achiklo ahut APHLC amei along BJP klembangphu atum katengkhengdun kecheng pen pini arni anta BJP klembangphu atum APHLC klembangphu atum aphan kether kehap areng ahu kepaso ingtonpelang. Lapen non hetjong BJP klembangphu atum pen APHLC klembangphu Hukum Sing Teron aboha todampaksi Hukum Sing Teron aphan areng ahu kepasolo. La-anchot ta kali, achor aphan ta achethok otlok amat ingbai tekangphitlo. Lasi BJP klembangphu atum lapuson otlangno asai keklem ington nangji pusi APHLC ameiphu IAS retire J I Kathar pen ningjepon. 2020 aningkan pen September 15 tarik pen Kolonga along kecheng amat non anta la gundagiri akam klembomlang. Netum meeting kedodam aling, nelitum awareness campaign kiba ke la Sixth Schedule Constitution law alam kethan namji aphan monit atum along dampo, alanglitum nangpadikdardun, nangchok nangthengdun titi. Lapen table soki law kitap anta nanghijik pilap titi. Kecheng ha Kolonga 15 September 2020 pen non anta, non last ke ilitum kachinghon Hukum Sing Teron alangli actor ta actor, lun ta kelun abang, APHLC a-leader, alangliphan ahem damthlutsi la gunda atum damsi choktheng damlo. Lapen apiso aphan ta a-ot langno pen keklem, lapuson klem damlo, achethok tum damkak pusi pu amat ingbai phit. Henopik alam lake. Ilitum, monit atum India aso ke, arloso aphan ke lason ke-ot pu ke lake kertang. Seta alanglitum son klemdet. La amatsi nelitum non last lo lake. Lasi anke kadokave ta ako kipu thu ta halaso gunda atum kipu thu ta CM aphansi, CM si nangketoi pusi halatum puver titi. Lapusi puver amat nelitum ta chini nangkoklo, la CM Tuliram Ronghang dangoria, dangoria lo ne koson lo ne. Da la gunda nathu abang dangoria lo, chethan aling seta. Lapusi alangliphan choningrilo, alangli lason akam klemkledet nangji, ingtonvek nangji pu helo netum pu. Athema arnisi het la Boro atum aphan ta, tribal atum aphan phlung nangji pu alam ta ningje, Kuki aphan phlung nangji pu alam ta ningje, lake itum tribal atum angbong kapachechok kapachetheng ra, election ahut pachelangpetpedet ra, hala Bongo Sena atum kehaiverji aphansi lake keklemlo. Netum chini lake arlo pen ke Bongo Sena atumsi la Tuliram Ronghang atum aphan ketoi varet titi lapu jo. Lasi nelitum kachiningri labangso a-Bongo Sena a-order Tuliram Ronghang ta arjujedet nangji, Amarsing Tisso ta arjujedet nangji. Lapen ilitum Karbi atum anthu ke ba Inglong aso, lapen ke Adivasi, lapen ke Khilonjia Ohomia atum an ke arjujedet nangji. Lasi arnisi het Bharatiya Janata Party atum nangliphan mephi kekai hepta kopisi pu nangji? Alanglitum neliphan mephi kekai ke neli te chinine kopi apatong kekai lone. Alanglitum la nelitum la monit atum aphan kapachini akam klem varet titi. Lapen tribal atum angbong kapachelangpet, lapen Khilonjia Ohomia Adivasi atum an kachelangpet akam klem vare apotsi alanglitum neli mephi kekei. Athema ilitum chelangpet lote election thu ke APHLC haivekpo. Anke Bongo Sena rempo. Anke Bongo Sena atum kapehaiji ke Tuliram Ronghang aphan pehaiji, Amarsing Tisso aphan asonson pehaiji, komatne la Karbi aphan kachinghon he, pok ne pok the anta choklo pu kamatha atum aphan ke pehaiji halatum aphan ke. Hala kehai ke lake Karbi le kahai kalilo. Amonit le Karbi seta lake Karbi le kahai kalilo, lake Bongo Sena si kahailo. Lake ilitum the working of democracy ke lapu helo. Democracy pu aron pen kacheplang ke lahelo. Komat aphansi kapehai ma? Amonit ke Karbi mene. Seta kapehai abang jongsi hala Bongo Sena atumsi, Bihar Sena atumsi kapehai pulote, hala ke Bongo Sena pen Bihar Sena a MP lo, a CEM lo, a EM lo, a MLA lo, a minister lo, lake itum chinilor nangji. Lasi, lason Bongo Sena atum kehai, kapehai longledetji aphansi neliphan amephi kekei lake. BJP atum APHLC klembangphu atum aphan aphong aphong lo areng ahu kepasu. Lasi rat atum kopuson ahamphang si Karbi Anglong along kepado kangtungpo. Jakong kedo atum along tong kaprek atum aphan kedong kesakpo ma? Karbi Anglong chot kali, kaprek kaprek alongri along ta kaprek kaprek political party ke dolo. Bonta lapuson kachetheng kachechok puke ave. Lasi BJP atum APHLC atum aphan aphong aphong areng ahu kepaso seta APHLC atum dodunjoi chechakdunjoi. Jongsi APHLC atum ta thurdunpakpo asonte aphrang ASDC, CPIML ahut asonsi donrap jirpo jirpi chedam longle chevang longledet asonpo. Bonta nonke APHLC atum dodunjoi. Lasi BJP atum lapuson kether kehap ketheng kechok ington nangpo pusi Angtong Ingti pen pachinipon. Dak Diphu rongsopi angbong along APHLC asong pen dak sit-in demonstration kebipon ke jasemet pet ke theni. Ethe abangke BJP lo lapen CEM kejapon a-team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arlo gundagiri mate gundaraj mate jakong thurphlut pen rat aphan kether kehap halabang ington nangji. La ethe lo lapen theni abangke alanglitum jakong kethur angdeng kelit lapu-an lo, non abangke bang ahem arlo ludam chok pen so arlo aphan ta man pithekthedetlo lapen osomar aphan anta latum kapaphere halapu-an angdeng anta alanglitum damjuilo. Nelitum jasemet pet kamatha abang lahelo. Hala BJP atum kipu abangke nanglitum jongsi mephi kailo pulotangte nelitum ansose klemji pusi nangchingbaidun. Chepate thurong. Lasi nelitum mathalo lapuson chingbaibom pulotangte le ko-anlo kelepo lake. Lake hamphang atum aphansi lake nahokji. Lasi nelitum mathalo tonte chok. Nanglitum jongsi lason mephi kachekai kadokave abangke nangchingbaidun rongji pulotangte nelitum abang klemkelo hala abangke. Monsam abang ri thurongpo nelitum abang. Ante monsam jongsi do nangji pulotangte kosonlo monsam doji ke? Monsam do nangji pulotangte kether kehap avedet nangpo. Non neli pini karju kangtung ke, ilitum kopuson a-Karbi Anglong lo kekim kangtung ke, koson ahamphang lo kekim kangtung ke. Jakong do aling chedong thorthor det nang ma? Jakong kedo aling chedong rere det nang ma? Son pulotangte mo arnisi jakong along neli tahai. Mo arnisi jakong along ke nangli tahai. Neli kedo ahut nangdongre nangpo ma? Nangli kedo ahut neliphan nangdongre nangpo ma? Lason ahamphang ma tumi kimpo ke? Lasi pini ke Karbi Anglong hamphang kedo-an aphan nelitum ahin pen kachiningri ke lahelo. Nahok adet along ta rat chari asong kaprek kaprek doji. Chedam nang. Neli kipu abangke pini BJP asong non, Congress asong non, ASDC asong non, jat asong non. Chedam nang, seta lamthe pen neli puji ke. Lamthe pen chedam nang. Pini APHLC atum konatlo kechokche kelele lamthe pen nangpunon. Nangchesongnon, nelitum arjuji, nang criticize non, nelitum arjuji, nangchethakdunji. Seta nangkechok nangketheng halabang nelitum chechakche. Nangkether nangkehap halabang nelitum chechakche. Pini Karbi Anglong arat ke APHLC aphan neli ahin pen kipu kangtung ke kachoro angdeng ta do nangji. Pi apotlo choro nangji pu abangke Bithung arlo longkep mei nangphridundak, office mei nangkaipi chok, inghoi chair nangpaheno pithai ta pini arni APHLC atum chechok chetheng unde. Pini chechok nang chetheng nang pute nelitum ta lo, nelitum along ta monit do. Along pen along adim ke APHLC atum si dak ke monit ong munak pu adim do. Hadak ke ante la BJP doni donthom aphan ke dongret nangpo mante. Langplot nangpo, chodet nangpo ma nelitum ke ante. Halaso angdeng nelitum damde. Pini rat aphan kethan kangtung lahelo. Pini APHLC atum ke laso arpu si kedeng. Nelitum arpu kedeng abang lahelo. Hamphang along kachechok kachetheng avedet nangpo arpu si kedeng. Nelitum le chechok undut puson pini Karbi Anglong along me chodet di. Ha 1986 ningkan 1986 aningkan ason kachechok kachetheng hem rit me kachekai don rap korte muti kachedamde chevangve halaso angdeng nanglerok-i. Pini APHLC atum ta dodun joije pusonte. Lasi Karbi Anglong arat ta munthi iktha, nelitum kachechok dundedet, kachetheng dundedet abang ke lahelo, hamphang mesen nangji. Kachechok, kachetheng, kachephlak avedet nangji pu ajoine si nelitum ta dodun klip. Lasi nelitum lapuson abang ke chechakvet un-elo. Don atum, rap atum. Lason lo ke ingsamri, ingsamdem pen ke dodunver un-elo. Lasi Karbi Anglong BJP klembangphu atum APHLC atum aphan areng hu kepaso ke lakha dam un-elo. Laso aputhak kedamtang arni anta APHLC atum ke kaprotest anta padolo. Bonta ingtontelang. Lasi BJP klembangphu atum lapuson asai ke keklem ington nangji pusi APHLC Women Wing Tiripi akongchunbangphi pen ningjepon. Nangkachenek, nangkaholo lapusonsi nelitum aphan dolo. Athe thekdam longlo, nelitum APHLC asongjapi asongjapo atum aphan kidnap pon pen, her ha pen, ketheng kechok pen, lapusonsi nelitum lakha dam seme lakha dam un-elo. Labangso kachechak un-e, labangso ning kejangje ajoinesi kedamtang arni sitame nelitum protest dolo. Sitame BJP atum pen puthot nelitum aphan nangkatengkheng thu lapuson nelitum chetheklongsi nelitum APHLC asong pen itum aman kedo Sar J I Kathar kejapon asong pen abangke nelitum abangke chebohong kachihuri abangke nelitum ning hanghe. Nelitum akemang lapen ke itum aman kedo Sar J I Kathar akemang sitame pini Karbi Anglong along abangke monsam kedo nangji akenangsot pu ajoine pensi pini nelitum ladak peace sit-in demonstration nelitum padoponlo. Athe kedamtang apor sitame nelitum anut anut aphan threatening lapusonsi kepasung ake-ong pidolo pusi lapuson asai abangke BJP asong atum abangke ington nangpo. Methang akhei hijan kachinghon abangsi ilitum pathe nangpo. Labangso akemang pensi nelitum pini labangso aprogram abangke nelitum Central Committee hoi ahin pen dengponlo. Assam angkang along ta pini Thangthang niphai 13 arni pen HS asatlang ketok pangchengpon asonsi Karbi Anglong hini district angkang ta HS asatlang ketok pangchengponlo. Satlang ketok ingsamjin pen pachunpon thekji aphan raikom saike atum pen satlang ketok along sai dengponsi kechengsi arni satlang ingsamjin pen pangchengponlo. Meghalaya kilik batai tinta Meghalaya asor atum Nijang Karbi Anglong Meghalaya adui ahoi malom Karbi Anglong arlo nanglut choksi vote kehang amei kangni ke chokche. Athe state lapen alongri ta prekjang lapen adui ahoi ta do. Lasi Meghalaya asor atum Karbi Anglong arlo anke laso asai keklem abang ington nangpo pusi APHLC Dhansiri CC amaiphu Mohon Sing Tokbi pen pachini. Pen la Meghalaya border along laso hapu pen election campaign nangkuribom pusi arilong. Lasi laso election campaign kekuri labangke aron ave. Athe pima dak border abangke ingtangkring pensi do, ladak thang a-dispute ave. Karbi Anglong pen Meghalaya jitu border. Laso border abangke aphrang pen ta nelitum pulo. Dak ke permanent heri do, pillar do, lapen natural boundary do. Lasi, laso natural boundary nangparkraksi ladak election a-campaign pu abangke lake illegal, labangke chokchelo, labang ington nang. Lasi nelitum laso abangke sodak pen ington nang pusi pudamlo. Pen dak la dual voters latum aphan la hadak jitu border along kedo police prohon atum laso detain kuri nang la jitu dual jitu voters Laso abang pa-use long nangne. Laso dokok pulote laso abang pupu kasiksak dokok diki, titi Karbi Anglong pen la Dima Hasao isi jitu bataboron, jitu akemesen, jitu a-climate henodak titi chapuyo. Lasi laso dual voters abang stop kori nangji labang ke prapjin pen. Lapen ke ladak jitu campaign nangkori, laso jitu Meghalaya a-Chief Minister laso Conrad Sangma, laso chinidundedet ma? Laso chini nangji, athe inut Chief Minister of Meghalaya Conrad Sangma pulote alangli non apor mek jangjoiji akam ave. Athe pima ladak jongsi alangli mek jangjoi pulote ladak violence dokokji. Lasi peaceful si do nangji kaita Karbi Anglong pen jitu Meghalaya aso border along ke kaita ingsamjin nangji, athe aphrang ta nelitum pulo, Chomang jitu Khasi Pienaar pen Karbi Angbong ke korte te itum aphrang pen ta laso kachinghon kachingchek ave. Karbi pen Khasia, Khasi Pienaar lahai atum pen ke hem isi son korte ason pina. Lasi peace talk ta dolo, aphrang Thong Nokbe ahut ta peace talk dolo. To peace talk along ta laso seme tanglo, nelitum ke mo mo ta chebong he, Karbi pen Khasi, Khasi Pienaar Chomang angbong ke nelitum chebong helo pusi latum promise dolo, hadak peace talk ta dolo. Non puta laso banta pidam bom hadak amek jangjoi abang chokchelo. Athe inut CM pute alangli respect kedo amonit, aman kedo amonit, aman kedo amonit jongsi ase chepadunde pulote kopulo. Democracy along abangke lason kali. Emethang state dolo, emethang jitu district dolo puta Karbi Anglong ta. Ako alangtum ta Meghalaya state dolo. Lasi chedovet vet nangji. Hapu amonit hapusi chedovet nangpo. Karbi Anglong arat ta lapu chedovet nangpo. Lasi rat aphan pasung nangne, pasiksak nangne. Lason campaign, election campaign nangdo abangke lake illegal. Lasi nelitum laso abang condemn tanglo lake. We strongly condemn. Laso jitu election campaign nangdo abangke lake prapjin pen ington nangpo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.